ลอยที่หัวหน้าบนชาวินชีใบตัวนี้เขาเห็นวิดีโอจอมจากหัดกะเสียมคิดหนุ่ยเต็นอาจจะชูเฟซบุ๊กให้บ่อยนั่นเองมีตั้มปีอมเห็นอีบ่อยน่าเห็นแล้วจ้าเห็นละอินกี้เห็ดโลจิว่าเห็อีลุงกิมจีเห็นอีพิจารณาก็เสียมเตลตัวนี้มีขันนินเห็นดอกก็เกี่ยวหันเละเฟซบุ๊กจะเอามาเห็นอีพิเสียมเตลcontent monetization jong aumpoi ma cha so na kuna content monetization hi kimutele kilo men video yong regular ta ka post hen ti ai le hetia chu ka ki ho pi le facebook chu hoi chu naman ham ti a he ka do a he le ama ni pi hen se yam te le ama in facebook like ka mang etin facebook like chu khat ve ka lut lo din ka check nga he le content monetization ta ba lo hen storefront to start cho men hichipat chun hichipa hi login facebook mong pa kho login bonin lang lu nin chi jau teng lan hin he sen kati hen ai le hitaba nga chu nang ho azong mai thei na hon jong facebook like na manwa content monetization jong poi ma cha poi na ti mai theu en ye chun ama chun login abol phana chi pi ti tam ti le hiti chan cho an ki het lo hen ite kamu phat mong hita ite content monetization jong kamu lo ham anti ti hen ai le login abol phana chu iptm ti a hele login abol phana chu facebook mong pa ho light hellowa facebook mong pa ho login abol phana chu abo na content monetization hong setup an gama hita hiya chu nang hon jong hi chi het hiel ji a chu content monetization aumpoi chi kamu poi ti yang mai theu hi chon facebook light hilowin facebook pa mong mangoi ten hi chia kho bona kim hin light pa aku kim lo hi facebook tool so kho light pa aku kim lo hi je chi chu ka ga sei do nom hin hiya chu nang hon jong na het lo kha jeng diu ham khian khan in ke yang content monetization aumpoi nen ti je bin ai le nang hon jong content monetization option ko aumpoi na ti wa hi le khat ve facebook like naman ham facebook mong naman ham nan ki check thei na di wa hi che video ho ka hin se me in hi chun hi che video hi aphai ti wa hi le long se nen iloi pai ho koma share anabolo te na le ka ki pa chan